божественной форме. From this day forth, you should be known as. С этого дня вас будут звать. Prema Swarup Sevadas. Hari. И он дается имя, которое означает слуга формы Господа Нарсимхадева. С этого дня вас будут звать Шринда Вилас Дас. Вилас means form. И Вилас означает форма. И оно означает служанка Радхи, которая является королевой Вриндавана и полна премы. С этого дня вас будут звать. У вас очень красивое имя. One time Prabhupada said if we can just remember our names at the moment of death, we can go back to Godhead. Однажды Прабхупада сказал, что если мы просто даже будем вспомнить свое имя хотя бы в момент смерти, то мы отправимся назад домой к Богу. They're all connected to Krishna, Krishna's devotee. Потому что наши имена, они связаны с Кришной и с преданными Кришной. So your name means servant of the beautiful God. И ваше имя означает служанка прекрасной Гопи. С этого дня мы отправим из вас Гопа Сундари. Арива! Гопа Сундари. Servants of the beautiful song sung by the Gopis. И ваше имя будет означать служанка прекрасных песен, которые поют гопи. It's a beautiful section of the Bhagavatam, the 10th canto, where the gopis are singing very beautiful prayers to Krishna, their songs. И в 10-й песне Шримад-Бхагаватам есть тот раздел, где описываются те прекрасные песни, которые гопи посвящали Кришне. So from this day forth, с этого дня, you should be known as вас будут звать Гопи Гита Даса. Потому что мы хотим, чтобы вы всегда помнили, что наша цель является возвращение назад на Голоку. So your name means servant of the moonlight Gopinath, or Krishna, who's master of the Gopis. Ваше имя будет слуга лунаподобного луналикого Кришны, который является господином Гопи. From this day forth you should be known as с этого дня вас будут звать Gopinath Chandradas. Мы очень счастливы принять вас как инициирующуюся и ученицу. И мы сделаем все возможное для того, чтобы привести вас к лотосным стопам Шрилы Прабхупады, что будет означать, что вы на самом деле получите милость всех наших предыдущих ачарьев. You and your husband are doing a lot of sankirtan. И я знаю, что вы со своим супругом совершаете очень много санкиртана. И вы знаете Харинами, а также служение Святого имени. И я дам вам имя, которое означает служанка нектара Святого имени. С этого имя вас будут звать Намамрита. Namamrita means the holy name, and Amrita means the nectar of the holy name.
Ім'я Амрити, що означає «Дня Мити», ім'я Амрити – це Ліхтар, що означає «Ліхтар Святого Ім'я». Encourage her to take shikta from him because he's a very advanced soul.
І я рекомендую її приймати його шибше, тому що він є дуже возвищеною душою. Ну, одразу у нього з'явилося це відчуття, мислю, що я є її гуру. І в прошлому році зі слезами на глазах вона підійшла до мене і попросила прийняти її в ученицю. So because of her enthusiasm and her strictness in practicing Krishna consciousness at such a young age, we feel very confident in giving her initiation. І за її ентузіазму, наше строго дослідження сознання Кришни, несмотря на її малий вихід, ми вирішили дати їй ініціацію. So we're giving her very difficult and we're changing her name from one day to another. І ми поміняємо тобі ім'я, а ми вже не будемо на один, не будемо другою ім'я зв'язана з Вриндаваном. Name means servant of the Queen of Shine, it means servant of the І на самом деле ім'я означає служанка Радхарані, це та цариця Шьяма. From this day forth, це того дня, are you friends? Друзі, зайду. From this day forth, you shall be known as Shamalika Seva Dasi. Hariva! Shamalika Seva Dasi Ki! Ja! Priya Manjari Nimi Dasi Ki! Ja! Kila Prabhupada Ki! Ja! Guru Parampara Ki! Ja! Home back to Godhead Ki! Ja! I'm giving you a name which means servant of the sweet discussions about Krishna. І ваше ім'я буде означати служанка сладких розсуждень о Кришні. Прийняли. From this day forth you should be known as? Сякого дня нас буде звати? Катамрита Прия Деви Даси. Арива! So your name means servant of Krishna's lotus feet. Ваше ім'я означає слуга лотосних стоп Кришни. You can get a better name than that. Лучше імені невозможно придумать. From this day forth you shall be known as? З цього дня вас буде звати? Шамачарана Дас. Харива! Шамачарана Дас Ки! Ja! And we're giving you a very beautiful name, it means servant of the glories of Krishna. І ми маємо прекрасне вам ім'я, яке називається, що служанка слави Кришни. З цього дня вас буде звати Шамакірті Деві Дасі. Арива! Шамакірті Деві Дасі Кі! Ja! Very sweet name. Це дуже сладке ім'я. Шамакірті. Учитель, з цього дня і до кінця життя я обіцяю Буде 16-го кругу Харе Кришна Махамантри, 4 принципи, это не потреблять пищу м'яса. We give you a name which means servant of the ecstasy of Lord Nityananda. І ми даємо вам ім'я, которое означає слуга екстаза Господа Нитянанди. From this day forth we shall be known as? С этого дня вас будут звать? Нитай Бхавана Дас. І ваше ім'я означає служанка Радхарані, юна Радхарані. Вона молода дівчина. From this day forth you should be known as? З цього дня ви будете звісно як? Таруні Кішорі Деві Дасі. Арива! Таруні Кішорі Деві Дасі Кі! Ja! Таруні means young and Кішорі also means young. І Таруні означає юна, і Кішорі також означає молода і юна. Very, very young. Очень-очень юна. A very nice name. Servant of Lakshmi was born from the lotus. І ваше ім'я буде означати служанку Лакшмі, той, котрий родилась із лотоса. From this day forth you'll be known as? З цього дня вас буде звати? Камала Патма Деві Даса. Харива! Камала Патма Деві Даса Кі! Ja! A good name for her. Очень хорошее имя подходит вам. Камала Патма.
I'll give you a name, Gurangalila. И имя ваше будет связано с Гурангалилой. Because by Gurangalila mercy we get Гуарангалила. Потому что по милости Господа Гуарангалила мы получаем милость Гуарангалила. So from this day forth, с этого дня, you shall be known as вас будет звать Нитай Чайтанья Дас. И вам зададим очень сладкое имя. It means servant of the loving pastimes of the Lord. Служанка любовных игр Господа. And this day forth you shall be known as с этого дня вас будут звать Балди Лила Деви Даси. Yeah.
Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama.